Kurang ajar saja ben pertua, kurang ajar. Lang sini saja kundul gia gua kina di kundul gua. Lang buat kami bagian pertua pe ya. Shalom man banta kerina. I jenda ibenaken kami kebaktin PJJ online-ta. Pemena si buka kitab ende-endenta nomor 313, siendeken ayat 1 seh 2. Pulung meriah kal kami kerina. Satu, dua, tiga, ya. Pulung meriah kal kami kerina, jumpa i bas rumah si badia. Reh min Kam, o Bapa si mulia, gelah kerina badia jadina. Salsali pusuh kami, layasi ukur kami, pengarapen reh teguna, kiniteken reh paguna. Wari ras berngi enggo ibentasi, keleng atendu tetap nemani. I bas mberat Kam lalap nempati, i bas susah Kam si ngelayasi. Salsali pusuh kami, layasi ukur kami, pengarapen reh teguna, kiniteken reh paguna. Mari sipeulat ukurta ras kita ertoto. Bapa dalam sorga, terima kasih Tuhan buat berkat-Mu di jam sore hari ini Tuhan. Kami dapat berkumpul dengan sukacita di rumah-Mu yang kudus, guna mengikuti Tuhan kebaktian PJJ. Mari Tuhan, kami undang kuasa Roh Kudus-Mu hadir tempat ini, urapi tempat ini dengan kuasa-Mu Tuhan, karena kami rindu Tuhan mendengar firman-Mu. Berbicaralah Engkau Tuhan melalui hamba-Mu, termulia nama-Mu di atas segala-galanya, dan kami serahkan ibadah kebaktian ini di dalam tangan Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Dage, endesken kami kebaktian enda man kam pertua diaken. Waktu ibereken kami man bandu. Ia mejuah-juah man banta kerina, i bas wari enda tetap terpuji gelar Tuhan, arah PJJ online-ta i bas wari si sendah. I jenda ogenta e me kap i bas Masmur 19, ayat 1 seh 9. Kata Dibata man banta iogeken kami jenda nari. Langit ncidahken kemulian Dibata, awang-awang erberita kerna perbahanenNa, tep-tep wari erberita kempak wari si pepagin, tep-tep berngi nuri-nuri man berngi si pepagin ka. La lit si ngerana ntah melasken kata, la lit sora si terbegi, tapi sorana erdengung i belang-belang doni enda. Terbegi seh ku tampuk doni. Ibahan Dibata rumah i langit man ingan matawari. Erpagi-pagi pultak matawari, desken dilaki si mbaru empo luar bas bilik nari. Bali ras si mbisa erlumba alu dem keriahen. Erdalan ia i bas ujung langit nari, terus ku ujungna si deban ikeparina. Kai pe la banci cebuni i bas las sinalsal nari. Undang-undang Tuhan e serta kap, ia mereken gegeh si mbaru. Perentah Tuhan terteki tuhu, mereken pengertin man kalak si kurang pentar. Undang-undang Tuhan benar kap, e maka kalak si ngikutkenca meriah tetap. Perentah Tuhan benar kap, mereken pengertin ku bas perukuren. Terjeng jenda kata Dibata i bas wari enda, i ja temata i bas wari si sendah, tep-tep wari erberita. Adina siukuri uga tep-tep wari erberita. Mungkin kadang terpikir kita, kai banci si iberitaken tep-tep wari? I jenda Masmur Daud ngatakenca, maka tuhu-tuhu iidahna uga kemulian Dibata arah ciptaan Dibata ndai, si enggo si njadiken langit ras doni bage pe kerina isina. I jenda tuhu-tuhu igejapken Masmur Daud, maka uga langit encidahken kemulianNa. Terkadang kita i bas kegeluhenta, adi lawes kita ku tepi danau, ntah lawes kita ku tepi laut, mungkin saja banci kita ku datas deleng-deleng. Maun labo sigejap reh nina ukurta, "Ih, uga nge indahna ciptaan Tuhan enda ari." E pasti tergejap i bas pusuhta. Pasti lit pengakuanta i bas dirinta bahwa ciptaan itu adalah luar biasa. Enda nuriken makana pemasmur ngejapken uga belinna kuasa Tuhan. Maka arah langit, awan, deleng-deleng, e encidahken kerina uga erberita nandangi doni enda. Amin pe i jenda ikatakenna ia la ngerana sapih-sapih ia. Tapi i jenda ia ada interaksi satu dengan yang lain. Jadi i jenda siidah uga belinna kuasa Tuhan igejapken pemasmur arah pengidah ras perasanna i bas kegeluhenna. Jadi i bas dirinta gundari enda, uga maka kita selaku manusia ciptaan Dibata si sangat-sangat sempurna, si ijadikenNa segambar ras Ia, banci kita kadang la erberita. La sieteh si man beritanken pe. La siangka kai si man beritanken. Engkai? Kai sebabna? Berarti ada sebab maka tidak terjadi pemberitaan. I jenda isuruh Tuhan kita. Maka erberitalah, beritakanlah kerna diringku, kerna Berita Si Meriah. I jenda la siangka makana kita la erberita e, e maka akibat dosanta ndube. Terhambat, terhalang, uga kita mindo man Tuhan. Erkiteken dosata ndai, lanai siidah kemulian Dibata ndai. Erkiteken la kita mindo penebus i bas dirita ndai, la simon-mon siakuken uga Tuhan Yesus hadir ku doni enda selaku jadi manusia si nggeluh bali ras kita. La sieteh e penebusta. Jadi e me erbanca hambatenta rusur nandangi erberita ndai. Lang kai kapndu susahna erberita kerna Injil nandangi kalak si deban. Amin pe situasi kegeluhenta kadang tidak mengizinkan untuk erberita. Tapi i je sigejapken adi sibegilah kuasa Dibata erdahin bas dirita, isuruh kita erberita. Aku sada kesaksin man bangku, i bas sada bulan si lewat, anak i tengah-tengah jabu pereksa ku dokter. Situhuna aku merasa berat perban hasil pemeriksaanna lenga dat. Jadi je aku minta sama Tuhan, tenangkan hatiku. Kuatkan aku. Tuhan memberikan kekuatan dan hasil si ialoken ndai pe luar biasa, la lit kai pe. Tapi di saat itu, banyak orang sakit di sekitar kita. I je kubegi sora. Itu kuakuken itu adalah sora dari Tuhan. Maka beritakenlah kerna Injilku. I jenda kuturiken ateku man banta. Maksudku ndai, labo situasi keriahen ukur, labo situasi maka kita ada waktu dan kesempatan, tapi waktu dalam kesulitan sekalipun, harus kita erberita. I je banyak orang sakit kanker, tumor, seakan-akan tidak punya pengharapan lagi untuk hidup. Aku sedih melihatna. Sedih kel aku ngenenca uga ketertindasan sebuah penyakit di kehidupan. Seakan-akan tidak ada lagi hari depan untuk dijalani. Tapi i je isuruh kita erberita. Sementara bebanta ndai langa sidat hasilna, apa hasilnya sebentar lagi? I je ituriken kata Dibata. Uga nandangi kalak si megikenca ndai. Itu bukan urusan kita lagi, tapi itu urusan Tuhan dengan dia. Tapi enggo sisehken kerna erberita, kerna Injil Tuhan. Uga kuasa Tuhan, erdahin ku tengah-tengahta, adi nggit kita mindo man Dibata. Bagenda pemasmur nggejapken uga belinna kuasa Dibata ndang-ndangi dirina, idahna langit, idahna uruk-uruk, uga kuasa Dibata ndai. I jenda i bas perayaan HUT kategorial i bas bulan-bulan enda, i ja Tuhan nentuken maka la hanya terjeng satu orang, bukan hanya terjeng satu kelompok, la hanya terjeng Permata, KKR, perpulungen Saitun, tapi kerina ipake Tuhan guna banci erberita ndang-ndangi kerna Kata Dibata. Jadi endam igejapken pemasmur enda, iturikenna man banta. E maka harus kita erberita, adi enggo sibegi, ula bas kita ngadi bole. Tapi beritakenlah kerna ise kin Juru Selamat ndai i bas kegeluhenta. Amin pe permasmur i jenda iturikenna arah doni si iciptaken Dibata enda, endam kemulian Dibata si mbelinna si igejapken Tuhan, si igejapken pemasmur. Maka bage kalah penggejapenta bas kegeluhenta, uga Dibata si hadir ku doni enda sebagai manusia, si enggo nebusi dosa-dosata ndai, endam harus siberitaken ndang-ndangi kalak si deban. Endam ngenca banci ipeseh kami i bas kerabun wari enda, terpuji gelar Tuhan, bujur. Bujur ikataken kami man diaken kami, e maka selanjutnya endesken kami man kam pendeta kami. Ya, bujur i bas kesempaten enda dalam rangka perayaan HUT kategorial. Tentuna kita pe memasuki ku bas bulan-bulan hari ulang tahun kategorial, si enggo terdekat e mekapken hari ulang tahun KAKR. Tapi tentuna sada harapen arah hari ulang tahun enda kerina kategorial banci erberita. Anem i bas kerina situasi keadaan, tapi erberita enda merupaken jadi sada tanggung jawabta sebagai kalak si tek. E maka sinen i bas renungenta ndai, kepeken manusia kenca ndabuh ku bas dosa, lanai ngasup nandai Dibata alu sempurna. E maka melala cara Dibata mpetandaken diriNa, gelah manusia ngasup nandai Dibata sebagai Sang Pencipta, Dibata e me sebagai dalan keselamaten. E maka i bas Dibata mpetandaken diriNa lit alu dua cara. Sada e me alu pernyataan umum. Arah pernyataan umum enda, maka kerina tinepa nuriken kerna kemulian Dibata. Kerina tinepa nuriken kerna ise kin Tuhan. Jadi sinen arah tinepa Dibata i bas lingkungenta enda, baik udara, sinuan-sinuan, uruk-uruk, lau, i bas sekitarta enda kerina. Maka e nuriken kerna kemulian Dibata. Nuriken ise kin Dibata? Ise kin si njadikensa adi la kin Dibata? Lit kin gegeh si deban? Lit kin kuasa si deban? Kepeken erkiteken kuasa Tuhan, udara ntah pe angin banci berputar, banci kita menghirup O2, mengeluarkan CO2. Si erbahansa kita nggeluh, si erbahansa kita ngasup memikirken bage kepe belinna, ulina, kelengna ate Dibata man banta. Bage pe lit pernyataan khusus. I bas pernyataan khusus enda ndai e mekapken, Dibata ngerana arah kataNa, adi bas cakap Indonesia, melalui firman-Nya. Arah kataNa, Adam ras Hawa ndatken tugas njagai, engkelengi, mpekena-kena doni enda. Maka Adam ras Hawa, e me manusia ndai, sebagai wakil Dibata, sebagai rekan sekerja Allah, teman sada aron, guna nehken kemulian bagi Tuhan. Bage pe i bas pernyataan khusus enda, teridah i bas diri Yesus Kristus, si tetap paguh seh mate guna keselamaten manusia. E maka Masmur 19 enda, e me Daud muji ras nembah Dibata, nuriken kerna perbahanen Dibata. Maka arah langit, arah doni enda, bage pe arah isina kerina, ncidahken perkatan Dibata. Adi sinen ayat 1 seh ayat 7 ningetken langit ncidahken kemulian Dibata. Ya, maka siidah uga langit melukiskan kerna keagungan Dibata. Adi sitatap ku langit, setiap warina berbeda. Sendah cerah, pagi mungkin mendung. Tapi langit ndai nuriken kerna kemulian Dibata. Bage pe i bas tep-tep berngina nuri-nuri ku bas berngi si pepagi. Ertina makana Dibata e ituriken i bas sepanjang waktu. Kerina pergeraken i bas tinepa Dibata ndai nuriken keajaipen Dibata. E maka patut kita ngataken bujur man si mada tinepa. Alu bage dage teridah keleng ate Dibata man banta arah tinepana ndai, si mereken kegeluhen man banta. Ya, sisadari adina la lit taneh, la lit inganta berpijak. Adina la lit tumbuhan, kita labo banci nggeluh. Adina la lit lau, kita labo banci nggeluh. Adi la kin ibereken Dibata matawari ras bulan, atmosfer, kita la banci nggeluh. Tapi e kerina arah tinepana ndai, erbahansa kita makana banci nggeluh. Jadi erkiteken si e sigejapken keselamaten reh i bas Dibata nari. Bage pe i bas ayat 8 seh ku bas ayat 9, ningetken kerna undang-undang Dibata si man ikutenken. Gelah lit tetap keterikatenta sada ras si deban. Arah undang-undangna pe Dibata nehken katana, gelah kita patuh dingen setia. Jadi arah katana kita ndatken hikmat. E maka i bas waktu-waktu si ibereken Tuhan, erkuasa ras erberita. Bagem pe i bas ulang tahun kategorial si bakal siperingati dalam waktu dekat, e me ulang tahun KKR. Maka Tuhan Dibata ncidahken kuasaNa man kerina anak-anak ras remaja, guna erberita kerna keselamaten, dingen erberita man generasi ku bas generasi si deban. Maka Tuhan e, e me keselamaten. Jadi ipakeken Tuhan kerina anak-anakta, kita enda kerina, guna ngantusi lias ate Dibata man banta. Jadi kita pe ngataken selamat ulang tahun man KAKR GBKP. Ipakeken Dibata kita tetap erberita. Jadi i bas erberita enda tentuna e me berita keselamaten, kabar baik si membangkitken semangat kinitekenta, si erbahansa pe kita ergiah-giah i bas ngaloken keselamaten enda. Jadi enda me si isehken kami rikutken Masmur 19 enda, Tuhan si masu-masu kita. Amin. Bujur kataken kami man pendeta kami, gundari seh paksana kita nehken persembahen, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 460, siendeken nomor 1 ras 2. Sibuka 460, Malem kal ateku tuhu, siendeken ras seterusna. Malem kal ateku tuhu, jumpa ras Tuhanku. Enggo pelimbaruina pusuhku, lanai aku labo. Kukataken bujur bandu, si ngkelini geluhku. Terpuji kam bas geluhku, nginget perkuahndu. Kubegi katandu, Tuhan, nerangi perdalan. Kesahndu e si mpepanken bas pusuhku ringan. Ateku min kupakeken i bas kegeluhen. Je aku dat keriahen, ndauh kebiaren. Gundari seh paksana kita pertoton syafaat man bandu si ertugas, silahkan waktu diberikan man bandu. Gundari seh kita bas paksa doa syafaat, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Tetap ipuji dingen ipermuliaken kami Kam, Tuhan, i bas kegeluhen kami. Sebab tuhu-tuhu, Bapa, igejapken kami kekelengenNdu tetap nemani kegeluhen kami, seh bas paksa enda, Bapa, banci kami ngikuti PJJ i bas Runggun Tiga Baru enda. Bapa, mekuah ateNdu nandangi kami, sebab iukur-ukuri kami, Tuhan, la lit ngasup ras gegeh i bas kami, guna tep-tep wari erberita. I bas paksa kami kote kiniteken kami, i bas paksa ermeriah ukur kami. Tuhan, mindo kami alu meseksek man bandu. Jadikenlah kami, Tuhan, jadi perberitandu si meriah i bas kubelang-belang doni enda, Tuhan. Gelah tuhu-tuhu, Bapa, i bas kegeluhen kami, teridah sinalsal terangndu katawari paksa pe. Kami pe malem ate kami ndalani kegeluhen kami i bas teruh perkuah atendu saja, Bapa. Bapa, bas paksa enda ertoto kami, Tuhan, kerna senina turang kami, emkapken Diaken Nande Devi, bas paksa si gundari, Tuhan, kurang kesehatenna. Bage pe anak i bas jabuna emkapken Elis. Bapa, mekuah atendu, dudurkenndu tandu si melias ku tengah-tengah kegeluhen diaken kami enda ras anakna, Bapa. Makana Kam min si masu-masu tambar si seh man bana, Bapa. Gelahna alu tambar si ipakekenna, banci iandatken kesehaten i bas Kam nari, Bapa. Ia pe banci i bas kesehaten si iberekenndu ndalanken kegeluhenna bagi si ngena ate Tuhan. Bapa, bas paksa enda pe ertoto kami kerna anak kekelengen kami, emkapken Feni beru Ginting, Tuhan. Bapa, itehndu bas paksa si gundari enda, anak kekelengen kami enda kurang kesehatenna, Tuhan. E makana i bas wari Selasa si reh enda, Bapa, bakal diadaken operasi untuk anak kami enda. Bapa, mekuah atendu. Kam si petetap kiniteken anak kami enda, Tuhan, untuk menghadapi meja operasi. Gelahna tuhu-tuhu, Bapa, tetap ukurna, paguh kinitekenna erdibataken ku Kam. Gelahna banci anak kami enda ndatken keselamaten, kesehaten i bas Kam nari, Bapa. Man keluarga pe emkapken Naras ras diaken kami. Mekuah atendu, Bapa, berekenndu gegeh ras kengasupen man bana. Gelah daci itupak-tupakna anak kekelengen i tengah-tengah jabuna enda Bapa. Gelah ndatken si mehuli bagi si ngena ate Tuhan i bas jabuna. Iendesken kami kegeluhen Feni sada keluarga ku bas tan Tuhan saja. Bapa, ibegi kami ka pe berita kerna pertua kami, emkapken pertua Bapa Mikel Tarigan bas paksa si genduari enda Tuhan. Kurang kal kesehatenna Bapa. Mindo kami alu meseksek man bandu Bapa. Dudurkenndu tanNdu si melias ku tengah-tengah kegeluhen pertua kami enda Bapa. Makana ia ndatken kesehaten, pasu-pasundu tambar si seh bas ia Tuhan. Kerna alu tambar e Bapa, daci ia ndatken kesehaten bagi si ngena ate Tuhan. Ia pe daci mereken pelayanenna i bas PJJ kami Bapa. Bage pe man Nora ras anak-anak kerina, tetap Tuhan Yesus berikan kesehatan, kiniteken si paguh, gelah daci itupak-tupakna bas kesehaten pertua kami enda Bapa. Iendesken kami kegeluhen pertua kami enda ku bas tan Tuhan saja. Bage pe Bapa, bas paksa enda ertoto kami secara khusus kerna BPMR Runggun Tiga Baru enda Tuhan. Bapa, tetap berekenndu kesehaten, kiniteken si paguh man kerina BPMR si lit i bas Runggun Tiga Baru enda. Gelahna i bas kerina pelayanenna guna ngepkep Runggun Tiga Baru enda Tuhan, la ia erlatih-latih, tetap ia semangat, tetap dapat bergandengan tangan, gelah daci nehken si mehuli i bas Runggun Tiga Baru enda Tuhan. Teridah sinalsal terangNdu i bas Runggun Tiga Baru enda arah pelayanan si ibereken BPMR enda Bapa. KuasaiNdu dage kerinana Bapa. I bas BPMR enda, jabu-jabuna, Tuhan Yesus memberkati. Sebab Tuhan, teh kami Bapa, pelayanan si kitikna kal pe ibereken i bas ngelayani Kam Tuhan. E kerina iperkirakenndu i bas kegeluhen kami Bapa. Erkuasa dage Kam i bas BPMR enda Bapa. Tuhan, tek kami maka bas paksa enda pe, kami si pulung enda Tuhan, melala perbeben kami, melala si ate kami ituriken kami man bandu. Tapi tek kami Tuhan, enggo leben itehndu kai i bas isi pusuh peraten kami i bas paksa si genduari enda. E maka tetap berekenndu dage kesehaten man kami Bapa. Makana arah kesehaten kami pe, daci kami tetap muji dingen pemuliaken Kam i bas kegeluhen kami Bapa. Terpuji Kam i bas kegeluhen kami Bapa. Endam toto ras sembah kami bas paksa enda Bapa. Iendesken kami ku bas tanNdu saja. Sebab reh kami i bas gelar AnakNdu, Jesus Kristus Juru Selamat kami manusia si nggeluh, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perde min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Dage enggo dung kebaktinta, sikataken bujur man Dibata, Dibata si masu-masu kita kerina, bujur.